Ҫӗнӗ вулавӑш, ӳнер шкулӗ, ача-пӑча спорт лапамӗсем. Канаш районӗнчи Шӑхасан ялӗ ҫулран-ҫул ҫӗнелсе те хӑтлӑланса пырать. Ҫавӑнпах вӗсен ял тӑрӑхӗ республика шайӗнчи чи лайӑх муниципалитет практики конкурсра палӑрнӑ. Шӑхасанта пурӑнакансемшӗн ҫак вырӑн пӗлӳ ҫурчӗ ҫеҫ мар, историпе культура еткерлӗхне упраса пыракан хӑйне евӗрлӗ объект та. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта чӑваш поэзийӗн никӗсне хывакан Ҫеҫпӗл Мишши вӗреннӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кӗрленӗ тапхӑрта вара чиркӳпе прихут шкулӗ вырӑнӗнче эвакуаци госпиталӗ пулнӑ. Малашне вара халӑх кунта кӗнекепе туслашма, хаҫат-журнал вулама ҫӳрӗ. Вулавӑш ҫуртне «Культура» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркелеме вырӑнти пуҫарулӑх вӑйӗ пулӑшнӑ. Бюджетран 21 миллион ытла тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленсе те пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Сӗтел-пукан, ҫӗнӗ техника илсе туяннӑ. Ҫак ҫуртра районти тӗп библиотека вырнаҫӗ. Кунти ӗҫсен шалти пайне вӗҫленӗ ӗнтӗ. Урай мачча сарнӑ, чӳречесене улӑштарнӑ. Урамра вара ӗҫ вӗресе кӑна тӑрать. Кун пек тӑрӑшса вӑй хурсан палӑртнине ҫитес вӑхӑтрах вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ строительсем. Ҫитменлӗхсене устранять тӑватпӑр. Ҫынсене валли канмалли вырӑнсем тӑватпӑр кунта. Ҫамрӑксене уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнсем пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Скамейкӑсем ҫӗнӗрен, илемлӗреххисем. Тротуар менять тӑватпӑр, брусчаткӑна вырӑнне хутӑмӑр. Кунта вара пысӑк та хӑтлӑ ӳнер шкулӗ пулӗ. Вӑл ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчех пултарулӑха туптама кӑмӑллакан ачасене йышӑнӗ. Ҫак шкула эпӗ питӗ нумай ҫул кӗтсе пурӑннӑ. Малтан эпир ҫав йывӑҫ щитовой домра кӑначчӗ. Хамӑрӑн ҫакӑн пек шкул пулнишӗн эпир питӗ савӑнатпӑр. Кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру вӗҫленсенех культура ҫурчӗ те халӑха хапӑл туса йышӑнӗ. Вун-вун ҫул кӗтнӗ культура вучахне пӗлтӗр ҫеҫ хута янӑ. Апла пулсан та вӑл республика шайӗнчи конкурсӑн уйрӑм номинацинче палӑрнӑ. Ку ҫитӗнӳ, паллах, пӗрле тӑрӑшса ӗҫленин кӑтартӑвӗ. Пысӑк уявсемпе ҫыхӑннӑ нумай мероприятисене эпир конкурссене, концертсене, фестивальсене онлайн мелӗпе йӗркелесе ирттеретпӗр. Ҫӗршыври лару-тӑрӑва йӗркеленсен малтанхи пекех кӑсӑклӑ мероприятисем тӑтӑшах ирттерӗпӗр-ха, куракансене хамӑр пултарулӑхпа савӑнтарӑпӑр. Ача-пӑчапа ҫамрӑк ӑрӑва та пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ Шӑхасанра. Акӑ, пӗлтӗр шӑпӑрлансем валли 3 выляв лапамӗ йӗркеленӗ. Кӑҫал вара спорта кӑмӑллакансем валли волейбол площадки, хул-ҫурӑма ҫирӗплетмелли тренажерсем вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра чи лайӑх муниципалитет практики конкурсӑн регион шайӗнче палӑрнӑ ҫӗнтерӳҫӗсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлне Раҫҫей шайӗнче кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов.